adorang sobong ida tu bersoran nebadia rabdohok debata di tonga-tonga ni bagas tabi martangyang na hohong mahita dalam paibulhon roha dohok pikrata. Ulaun minggu sadarion ku kautama di bagasan goar ni debata ama dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni todi perbadia nama no palangi dohot tano di basar madamena tutod dita amin rakmai tamadok tanyang tay ale Yesus Tuhan nami bereng hami nadison binar mahamido hami sa luhuk na nadison saya siro hamdi hami sa pangolo hami. Amin, tapuji matata, marid de mahida. Asa marparangi na tama di Tuhan ni hamu gabi halomuan si tutu jala marparbueho nasa ulaon na ringgal martangi ang mahita alet wat debata pargogo nasa atudosan jala para si roha na sumuro di bangido rohamdo noay mangulu jala mertua hami somot numaragam dalan na ligayin ho manungguli roha nami asa utadahami hatuaw nasiyan hoy di bahini upasirap hami manuay rohanami mangido tuho sa ileho matod din na badia itu hami asa porseya hami di godang ni holong ni roham loho dinggan ni basam sa utang yun hami maswaram na mga poy hami ditikke para si rohan nuay asa saat hami tuhanguluan na pinaradim marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin idongani Tuhan debatami ta sa luhuk na amin, haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Tabigi majolos songon hatan itu hatta, gawe sikalipati di minggu ta sadarong, di mana tersurat di buku Rom, Bidu 10 ayat 4 songon malidok disi. Ay Kristus dong ujung ni patiki lahu mamitori nasa naporsea ulay hami ay Kristus dong ujung ni patiki lahu mamitori nasa naporsea ilo sahat na torak mahita mangilo ali Tuhan di bata saya perdugoy mahami mangulahom na hobar tuhatami amin mari di mahita.
Ale Tuhan debata amanami na di banua gijam. Oro na patupahon hasesan ni dosa di hami halak na dangoron. Marhite-hite anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Asima roham di hami akan mengasakon dosa nami nuain tuho. Saya sahapon matu bagasan rohanami hasesan ni dosa nami na pinatupami. Lehon matu hami tondim na badiai. Asahot hapor seon nami di asini roham. Pargugui jala urupi mahamila mengkotapon nasa dosa roha portibion. Asahu pasat tami diri nami. Ima daging dohot ton dinami. Gabi pilihan na mangulu jala nabadia tuho. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga taringot tu hasesan ni dosa. Adam do dihita situani malim na hudul disiamun ni habangsa atau ngamon na di benua kijani. Ai out so hasurahon na perjoloi dan tagamon uluan na hasiatan ni na padua honon hasangapon ma didiwata na digijang. Amin. Tak puji Tuhan tak marede kita.
Gema hatani debata turpuk di epistel natar surat di 2 Musa bidu 4 dimulai ayat 10 lalu diujungi ayat 27 tajahama marsoring-soring dimulai halma ayat 10 lalu. Dungi lauma si Musa mulak tu si Jetro si matuanai di dogma tu ibana wa loas ma'au lau asa mula au tu haha anggiku akan ni Misir asa huida manang na mangulu do penasida. Dungi ni nasi Jetro matu si Musa lau maho mardame-dame. Dungi ni najahua matu si Musa di Midian lau maho mulak di Mesir ainu namatu sude Arab akan kumahi bosan. Jadi dibuat si Musa ma jolma dot akka anakna jala dipahudul nasida tu halude asa mulak tu tano Misir. Ditiup si Musa hut tukot ni debata di bagasan tanganna. Dungi ni najahua Musa tu si Musa imot ma di hamulatmu tu tano Mesir patupahun luhut halungan bijuro di najahalalau akan bubasaha tu tanganmu alai anggoahu patakangoku marohana asa umum diluas bansoi lah. Dungi dohonmu ma tu raja Parau sonondo hatani Jehovah anakku syahaando Israel rap kita di ayat 27. Alai aku tuho loas ma anakku marau asa dioloyahu molokun majuaho malau sikibana igama saibulmuakulo anakku habaju. Olak nilo sahatna martua ma kalau pigi jalan opeo hatani debata. Amin. Tapuji tuata mari dema hita. Rap mahita maka tidak kon harta bersertai rap mandok mahita. Al Persia di bata Jehovah ido ama pargo na satu dosan na tumapalangi dortano. Al Persia di Yesus Kristus anak di bata Nasaret. Iman tugom si Maria na kagabian si Antondi Porbadia andora sohabuhan ido tuhatang na tumam na dumit di pahuman ni Silatus nama keterpatan doang pidana di jauh silang na kuat bonotoro di kano na mula mengulur di air patuan Tuhan nama naik ke surga lah untuk siamu di bata Jehovah amai patutur nasa dosa ini disima ibadah pada surut ketanohon mengumumiar dan mengulur doang namate Al Persia itu di perbadia jalan sadar huyan abadia Huria atau lihat Kristen akan abadia doh biasa di dosa doh diatai naman doh mula mengurus suku dari halaman mate doh di halaman nasar sudah amin tapuji Tuhan ta marande mahita
sonang marohata. Dameni de matana sumurung siang salbu naroha, imana nangaramoti ate-ate ho pikiramuna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Barita nauli hatan itu hata, nama saringar di tonga-tonga ni parsawang mingkuta sadarion, imana tersurah di Evangelium Yohanes bidualu, mamuka siang ayat 30 masoho di ayat 30 songonoma didok disi. Asa di nama katahoni ibana, torok ma gade porsea di ibana. Dungi didok Yesus ma tu aka Yahudi, naung gade porsea di ibana. Molomian hamu di bagasan hataku, sitong mahamu sisi aku. Dungi tadau mu nama nasi tongi, jala paluaon ni nasi tongi mahamu. Jadi dialusinasi dama ibana, nin nama, pinopar di si Abraham dohami, dan dung hami mangadok dihalak. Buasa dohonommu, paluaon mahamu, dungi didok Yesus ma mangalusi. Tutu si tutu do nahudoko tuhamu, hatuban di dosa do ganup na mangula dosa. Dada totong hot di bagas anggu hatuban, anakido di si totong. Molo di palua anaki hamu, nama lua si tutuma hamu. Ido sahatna tai dehon hamu lua do hatam. Shalom, horasma di hita saluhuna. Barita nauli na sahatu hita di bagasam mingguta sadarion. Marodolan debata na paluaron. Dihamu saluhutna pinarhamal ni Tuhata Yesus Kristus. Macai porsuk jala pait do ngoluna kinarhatuban. Siala dangadong kebebasan di bagasan ngolu nasomoni. Ikong mangadop tu nama parhatuban. Atik pe alo turoha jala hamagua do ujungna. So nani alaman ni bangsota na julu di hamamasa ni penjajahan 400 tahun kita di parhatuban. Macai gudang aka cerita dramatis. Nangaka pengalaman traumatis tragedi kehidupan. Marsia bagi jala di parlomo-lomo do nguduta nang dohok sudiha morau na adong di tanota dan adong kebebasan manang kemerdekaan mangula-ulaon isarani masikola dohok takka ulau na asin ujungna gabi gudang hatadingan di akapangakusion nang tarbinotoa suang-songoni do ngulu na pinarhatuban midosa gabi tuduk tu sibolis manguluta na marujung tu hamatian si saliling-liling na. Alay hinorro ni balga ni holong ni rohani debata. Di papatar do marhite turpuk jamita sadarion. Jesus to hasitongan ni debata. Na baluahon hacol maon siyan parhatubanan ala dosa. Si pahusor-husorot na parjul. Nanian di bagasan hata ni debatado
nagabe sisianlah. Di patujulun di bidua luon, di paadar dosa ada kisah di sahalak boru-boru natar kopang, manang namarlak kapili. Ditogi honak kasih boto surat doho parise ma ibana tujulun di Tuhan Yesus, mangido padapokna, khobar tu ancaman dipatik nisi Musa, nama dok ikon patingga konon bantu, tuan kapar dosa si somoni, sampai mati. Ra haronya kasih botol surat doho parisei di bagasan perasaan nasi tong jala nabonardo nasida. Jala di satu sisi tindakan nasida dianggap do sebagai pembelaan nasida tupati nabi neop nasida. Atik pe gadi iko mamulu nasida ala dipatiki dan dianggap nasida sebagai dosa manang tindakan nasalah demi melindungi kebenaran versi nasida. Alai tadiro pangatusion dohot pangalahon asomoni di Tuhan Yesus Kristus. Ai di boto Yesus do namun di bagasa dosa saluhut jol mamangulu. Jala margulu manang berkubang. Dangadong nalias nang gosada. Atudos tunatar surat di surat Tuhuria Rom bidutulu ayat 20 asa manangahape produk ni colma nung nadawo bisian hasit tongan di debata terbukti doi hola didok Tuhan Yesus tunasida manangi sesia kamu nasomar dosa ima jumolo maningkap ko batu tu ibadah di ayat itu mitorlahu belu nasida sada-sada pinicang ni panggorani rohanabi alami ido dito biho Yesus jol mai makka ngoluho kata di debata dan sekedar mangasahon berbagai aturan agamawi na adong di tonga-tonga nasida manang mangasaho status isarani hak Kristenon manang tohonan aladus dui songon parsualon ni Yehudi it nama dok o paramisi Abraham dohami aidang takas di boto nasida toh di do debata doho hasit tongan alani i halak naroma dapoto debata jalan taluk gade sisianna ima akan mangulu di bagasa todi dohot hasit tongan patudus Tuhan itu hatan atar surat di Yohanes bintu 4 ayat 24 si pahusor-husorot na paduahon hasit tongan di debata do na paduahon di padomu Tuhan Yesus do haporsiaon itu hasit tongan jala hasit tongani Tuhan luaon jala diri nasa diri do nanido na hasit tongani nunga gudang nian akatada halongangan na pinatupan ni Tuhan Yesus tudos songan akatada halongangan na pinatupan ni si Musa di luat Misir na julu alai lau soporsea do nasida pabuat Yesus do dalam dohot hangoluani songon na adar tarsurat di Yohanes bidusa pulobat ayat onom saya marjugal donasida mangasaho partalian ni mudar atik pedangi hasitongan di debata Yesus sendiri do hasitongan di debata makitehon ibana malua colmai sian parhatubanon ni dosa dalam patuluson hasitongane ima panubusion wala Yesus do nama melihong nguluna hosana rodisadok ulaonna lahomanubus jolma sian parhatubanan ni dosa. Di ayat 30 patardo penolakan di Yahudi disuali nasida do hatani Tuhan Yesus ai didok nasida dan tuk kami mangaduk di halak ai pangatusion di nasida ia haluauni ima kemerdekaan sian parhatubanan secara fisik manang secara sosial manang secara ekonomi dan di boto nasida pabuanau posa jala jumorbut dope parhatubanon di dosa ai upani dosa ima hamatia saliling-lilingna hape jolmai nungamian di bagasa dosa gadiswada pakirimon na ala dosa ima ngarajai ngoluna ala ganut nama jakon haluauni akaido di ai debata gabe anakonna imana gabe panean di arta hamorao na pinarade di debata nuain nang sogope
Di bagasan kuah ni Tuhan Yesus nunga di hari iho ni dosa. Namang iho ti hajol maong. Asa mulak jol mai siang dosa. Panipuli. Hopang do turpukon tu situasi di bangsot ta nanay mamis tahun hari ulang tahun Republik Indonesia na pabitupulonom tauton. Dirajumi bangsot ta do basa-basa ni debatado kemerdekaan ni. Dadaholan alami hamaloon manang hagogoon ya kapejuang dohot akka pahlawan kemerdekaan. Asamol kapestaho pe hari ulang tahun Republik Indonesia totu neng manugio kita doi laho madok mau liate tu debata hobartu tema mingguta debata na paluahon nunga di palua hita sian parhatobanon ni penjajah hasid do di ay bangsota di parhatoban ujui alay daw kumasid do te di ay hajol maong kinorkon parhatobanon ni dosa di mana makorho tu hamati saling giling di bagasan buah ni anak na Tuhan Yesus Kristus nungna di hari debata nasa dagang manang bentuk ni parhatoban ni manang penjajahan asa marbidehon buah ni Tuhan Yesus halak nang pinadua do ita atau hak di hasonangan nasa leleng-lelengna halak nang pinadua totu mangulu di bagasa kai baruon napahobar hongoluna tulomo ni roha ni debata amin taidehon pasu-pasu hatami. Tapasada marohat pamartangi yang mahita. Mauliate ma diho alijahuba di bata nami. Napasahaton hatam di tonga-tonga ni huriam. Tarbahik kami marlas ni roha di bagasat tikion. Alahatuau do hatam nabadiyay di ngulu nami. Di jauh jala di tubuh hodo kami. Laho marsaulihon haluaon nabi natupang. Dadaholan siang parhatubanan secara sosial nang politik. Alai sian parhatubanan ni dosa nama korhon hamatian salilin lilinna marhiti haluan na pinaradim gabitaruli hami di hanguluan dohok las ni roha paborha masalhut huriam marlas ni roha laho manguluti ari-ari na pinasahatmu tuganup hamibi asa marulukurup daging dohok top dinami maka monakon salhut akaragam hamaolon na adong di jolunami tarlumobi pandemi na masa di partikian na karpulion. Luhuk maramoti sa luhuk ruas ni huriam. Asa boy hubolus hami sa luhuk akaragam hamaolomon. Jalamonang hami. Hoppartuasi dohot holong ni roham. Natotong radila humangrupi dohot paluahon huriam. Marsangap marmulia mahototong di mulu nami. Bangasa hokuar ni anakmu Yesus Tuhan nami oloy mapangiluan nami. Amin. Hati
Kita pasadawanta martan yang kita. Ali Jehovah debata nami nama hawang sadiwa lagi jang. Puji-pujian jal hamolatan Tuhan pinasa tua lupamu. Didenggan di basam tornai totong dipakai lawan roh nami saat roh dipikion. Tanggung Tuhan di manyogoton dina patupahon ibadah pamingguan siat tonga-tongan ni hujan atau ngamang nabasa masangak maguarmi nabadiai. Ali Tuhan debata bunga di tangyok kami hatam na bidir nabadiai iman na pinatorang ni naposon atau suaton mali pertundian nami asang dia gari bohal gawi margogo kami marbisu kami maulau na khombar tulo moniroham takas do di bohtoho na masa di negara namion atau masomba kami tuado pamu pada masalut nai akasaiti sia tonga-tonga ni hulian satotong masonang jalan malas piroha lau pasangat pon kuarmi nabadiai jaka luasmu nasoboi dan pajojohani na pasahaton hamalateon tuho maghite hulian tambai matutu jaka luasmi jaka hai pason do jaka pasu-pasun jaka danak na mekmek sesimbun magudang mayamang nabasa gadi danak syulit budang may jaka nama sikola tambai mabisuk na syakoi asang giat itu boy anak kon nami mangyutor sude jaka na niajarhon jaka guruna jaka na surapot pakarijuan atong amang nabasa batuluma pakarijuan asa totong doh malas niroha mamuji pasangapon guarmi nabadei jaka na kariju ramo titotong amang nabasa di anak ni luasmu nam dapot tikina dinalomar bugas sai patuduhommu doi sirokat ni tondina nasaha posian tuanak konami song-songoni debata jawaban nami dia kaluas nami manang di dia pimaringanan ko matotong namang ramoti jaka nama saik na segoto hari saik pagugui ma obat na dipangan asagari boy pamalupon pasaiton sian pamatang na jaka luasmu na di parkarejuan diluat na dauk tong mako namang ramoti sude pangidon nami jaloma marhide mangalsongganakmu Tuhan Yesus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhata marende mahita laskison mahita pasat peliata. Sayur mandala
Tapasonang marohatta martangiang pasahato peleata tu debata. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gicang, hodo harorwan ni pasu-pasu doho silehon-lehon, rodiaka dinggan basa na mauliutus, mauliate mahuso baho kami tuho, ala di pasu-pasu hodo mulu nami, hupasahat hami matuho diri nami, nang sian nani lehom itu hami, sai calo may gabi pilihan na khusus di adupanmu, asima roham, sai pasu-pasu ma pilihan na hupasahat hami tuho, asa huparhasya kami i, laho patipulhon harajaumu, di tonga-tonga ni hurian doho di portibion, buhay marohan nami marhite-hite to dimna badiyai, asalam patar huida jalahu boto hami, godang nisi lehol-lehom mudi hami, sai ajari mahami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, huhut pasahat to pilihan nami, dalam laho pasanga poko, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rakmah hita mangido di tangiang hatopatai, ale amanami na di Banua Gicang, sai pinardadia magoamo, sai Roma harajaomu, sai saut malumuni roham di Banua Tongaus somona di Banua Gicang, leho matuhami sadarion hamulua siapani, sesa madosa nami somok panesanami, di dosa nidongan namar dosa Tuhani, unak kami togi tu pangujunan, padua mahami siap pangago, ai hormat punah harajao, dohot hagogoon, rodi hasangapos saliling nililingna. Amen. Jalo hamu mapasu-pasu siap debata amatai. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu. Di sondako Tuhan debata mabuhina Tuhamu. Jala sai asima rohana midahamu. Di ropako Tuhan debata mabuhina Tuhamu. Jala di parsaorhom madamena tuganup to di munabe. Amen. Salom, horas madi kita saluhna. Nanggu malu cang akala, nang rope halis suksungi, lau makaro potso luki, molo Tuhan parhatasan, mandok hatara ikon saud, sai saudoi, sai saudoi. Sai saudoi, dang bemadi arau disi, mangalugahon soluki, ai Tuhan kudolaki, ai tunggoda bemusuki, nama larong soluki. Sai đau đôi, sai đau đôi, xian lam atau marlo jonggo seluk kutulabuan nasora
Kau